Сен матурдар. Biz geldik bunda, muңдар tüyegine. Урал, Салауат, Батырша, Азамат, Бейиш, Баяз. Буранбай, Қахым, Сибай. халқым көңілі мұңға бай. Гөлнияза, Шәүрә, Зөлхизә, Сәлимәкәй, һеҙгә өндәшәм. Һеҙҙең саялыҡҡа, моңлолоҡҡа, беҙҙә ҡыҙҙар һаман көнләшә. Ҡарайырға, Саптар, Аҡбуҙат. Һыбай қашқа, Турат, көк дүнән. Ирәндеккә ҡарай ел генә. Сал бүркітлі мұңдар иленә. Моң бәйгеһе бында башлана. Сәмлелекте бер үк ташлама. Хәйрле кис, мөхтәрәм милләттәшләр, газиз кан кардәшләр, кадерле дуслар, хөрмәтле кунаклар. Хуш килдегез, ҡан ҡәрҙәштәр. Һаумыһығыҙ, бәләкәстәр, йырҙы, моңды юлдаш иткән бәйгеселәр. Һеҙҙе ата-бабаларыбыҙҙың яҡты аманатын, халҡыбыҙҙың йөрәк тауышы, йыр моңон күҙ ҡараһылай һаҡлаусы Сибайҙар тәбрикләй. Моңға ғашиҡ сәмлеләрҙе тағы йыйҙы сал ирәндек. Бәйге бәҫен төшөрмәҫкә, һынатмаҫҡа беҙ өйрәндек. Аҡ юл һеҙгә, аҡ теләктәр, маҡсатығыҙ еңеү булһын, оло йыйын ҡотло булһын, мәшһүр Сибай сәсән ере ҙур шатлыҡтар менән тулһын. Ҡәҙерле дуҫтар, борон-борондан халҡыбыҙҙа матур йола йәшәгән. Тәбиғәт шау сәскәгә күмелгән мәлдә барса халыҡ бәйгеләргә йыйылыр булған. Ат сабыштырған, көс һынашҡан, йыр-моң, сәсәнлек буйынса ярышҡан. Ошо илаһи бәйгеләрдә халыҡтың иң сағыу, иң маһир оҫталары билдәләнгән. Бына ошо боронғо йолабыҙҙы кирнән тергеҙеү теләгенән тыуҙы ла инде Ирәндек моңдары йыр бәйгеһе. Һәм бына 2004 йылда беҙ 7-нсе тапҡыр ошо абруйлы бәйгегә йыйылабыҙ. Хөрмәтле дуҫтар, быйылғы республикабыҙ кимәлендәге оло ваҡиғаларға аваздаш. Халҡыбыҙ бик дәррәү итеп, быйыл да
президентыбызды хайланы. Быйылғы ел ил башлығыбыз Мұртаза Ғубайдулла улы Рахимов тарафынан тирә-як мөхит йылы тип иғлан ителде. Тимәк, барлық Башқұртстан халқына яңынан яңы изге бурыстар қойылды. Өткен адналағына батырдар тиегі болған Салауат районында халқыбыздың милли аңына ғұрлығына әйленген бейік шәхісібіз Сәсен, Ярсы, Құрайсы, Яугир һәм Илһияр рухлы Салауатыбыздың 250 еллык тантанаһын уҙғарҙык. Иншалла, киләсәктәлә халкыбыз Салават Юлаевка тиңдәш батырдар тыуҙырыр. Һәм һәр беребеҙ илем, ерем, телем, милләтем тип янып йәшәр. Үҙенең сикһеҙ һөйөүен йыр моңдарында сағылдырыр. Шулай булһын. Бүгінгі йыр бәйгеһенә лә әллә күпме халык йыйылған. Тимәк, киләсәктә лә йыр-моң бәйгеләре уҙасаҡ. Башҡорт моңо килер буындарға ла яңғыраясаҡ. Халҡым ҡотон яҡлардай, халҡым рухын һаҡлардай моңсылар беҙҙә күптәр, майҙан һорайҙар күптән. Хөрмәтле туғандар, Ирәндек моңдары 2004 Төбәк ара халык йырҙары бәйгеһендә ҡатнашыусыларҙың барыһында сәхнәгә күтәрелеүҙәрен һорайбыҙ. Рәхим итегеҙ, бәйгеселәр! Быуын-быуын күскән аманат йыр, ердән йыһандарға ашҡына. Ашҡынала ҡала күңелдәрҙә, халҡым булмышының һағында, үлемһеҙ дә иткән ошомоңдо, дәүер сыңын ялғар йыраусыны. Ғата, Ишмулла, Абдулланы, Мәғәфүр, Хәбир, Зәкиҙе, Сөләймән, Ғәли, Рамаҙанды, Иншар, Вәхид, Мәүлит Байҙы, Фәриҙә, Нәжиә, Ғәлиәне, 2 йырсы Флүрәне, Сажидәне, Тәнзиләне. Һәм бөгөнгө балҡып килгән, аманатты дауам иткән, йырҙың бәҫен белеп үткән, йырсы тигән дәрәжәне күтәрергә йөрьәт иткән йырсыларҙың барсаһында алҡышлайыҡ аяҡ өҫтө! Хөрмәтле туғандар, Ирәндек моңдары 2004 Төбәк ара халыҡ йырҙарын башҡарыусыларҙың бәйгеһен асыуҙың тантаналы минуттары ла килеп етте. Бәйгене асыу өсөн сәхнәбеҙ түренә олы хөрмәт менән Сибай ҡала хакимиәте башлығы Раил Сәлих улы Сарбаевты, республикабыҙҙың мәҙәниәт һәм милли сәйәсәт министры урынбаҫары Рафаил Ғабдрафиҡ улы Шафиҡовты саҡырабыҙ. Рәхим итегеҙ. Етінші мәртебә үтәбеҙен халыҡара бәйгеһе, шуға сәхнә бәләкәйерәк булып килә шикелле. Шуға яңынан сәхнә төҙәргә туры килер. Хөрмәтле ҡунаҡтар, Ирәндек моңдары йыр бәйгеһендә ҡатнашыусылар һәм тамашасылар. Бына тағы табиғаттың йәм-йәшелеккә, сәскә тәрәнгән сағында біз сираттағы Ирәндек моңдары бәйгеһенә йыйылдык. Был бәйге ябай ғына түгел. Бында башҡорт халҡының атайсалында йырға, тимәк халыҡ яҙмышына битараф булмаған кешеләр йыйылған. Милләтебеҙҙең асыл ул
Һәм кызлары ошында инде 7-нче тапкыр осталыкка һәм рухи камиллыкка майдан тота. Хөрмәтле кунактар, йыр-моң хәюселәр, 7-нче Ирәндек моңдары төбәкара конкурсын асык дип игълан итәм. Ирәндек моңдары бәйгеләрендә үткән елдарда катнашучылар, еңүчеләр бүген башкорт сәхнәсеннән йондызына әверелде. Йондызлар яктылыкты йондыздан ала, уттан тыкана. Хәерле сәгатьтә башланһын һәм куандырып тамамланһын Ирәндек моңдары. Конкурста тыкканган ялкын, дәрт озак елдар дәвам итһен һәм яннан яңа таланттар асһын. Амин, шулай булһын. Хөрмәтле тугандар, хөрмәтле конкурсанттар, хөрмәтле дәрәҗәле, абруйлы жюри агзалары. Әйе, бүген республикабызда бик матур, зур байрам. Һуңгы 10-15 елда безнең республикала мәдәниятте күтәрү, халкыбызның гореф-гадәтләрен, уның йырдарын, легендаларын, уның рухи хазынларын үстерү, хаклау буенча бәлки буга тиклеген 70 ел эшләнмәгән эшләр дә эшләнгәндер. Чөнки бездә мәдәниятте, рухи байлыкты хаклау буенча хөкүмәт күләмендәге закондар һәм махсус карарлар кабул ителгән. Бу инде безнең республиканың президенты Муртаза Губайдулла улы Рахимовтың хөкүмәт җитәкчеләренең һәм башка район, кала җитәкчеләренең әүзем эшләүләренең һөҗүмтәһе. Бuna шу көндәрдә генә бөтә республиканы тирә-якты һәм күрше өлкәләрдә республикалары шаулап, гөрләтеп, салават йыйыны үтте. Әйе, был йыйын сәхемле лә, күркәм дә булды. Бүген инде Урал аръягы төбәгендә матур бәйгеләрдән берсе. Мин иң беренче менә бүген шул бәйгене аскан көндә был бәйгенең башында, башлангыч вакытында торган был кала хакимияте итәкчесе Зиннур Губайдулла улы Ярмөхәмәтовка зур рәхмәтемне белдерәмен. Һәм бүген менә был конкурсты, был бәйгене, Ирәндек моңы бәйгеһен яңа урындарга, яңа биеклеккә күтәргән һәм оештыру буенча яңа үзенчәлектәр индергән бүгенге хакимият башлыгы Раил Салихан улы, һезгә зур рәхмәт. Инде бuna шулай сәхнә тутырып, мин башкорт халык йырын йырлайым. Мин башкорт халык йырына, моңына гашыйкмын. Мин уны үземнең йөрәгемдә йөртәмен. Үземнең талантымды һезгә күрһәтергә килдем дип торган балалар өчен шатланмай, гурланмай мөмкинме һуң? Карагыз әле, ниндәй балалар. Балалар, бөтәгезгә дә еңү һәм илһам теләйм. Амин. Зур рәхмәт Рафаэль Габдрахманович, зур рәхмәт Раил Салихович. Рәхмәт һезгә, хөрмәтле ил агалары. Савап булып кайтһын. Һәм әлбәттә һезгә рәхмәт, хөрмәтле бәйгеселәр. Рәхмәт. Уңышлар һезгә. Алкышлайык бәйгеселәрне. Уңыштар теләйек уларга. Еңү теләйек.
чыгарган. Атай салдың данлы бер ире. Бүгінгі күн сәсен аманатын, ейендері хақылай бұл ердің. Яшел генә сана, зәңгәр дуга, ектірген бед хыял туратқа. Бәйгеләрдә еңіп, дандар алып, ирешерһегез һездә мұратқа тип, барлық бәйгеселәргә үзенең изге теләктәрен еткерә Башкортостандың атқаданған артисты Азамат Тимеров. Башкорт халык йөрі Сибай. Сәхнәдә Азамат Тимеров.
Башкортостандың атқаранған артисі Азамат Тимеров. Hürmetli dostlar, her бәйгенең кимәле ике яктан билдәләнә. Бәйгегә килүсе сагыу таланттар һәм абруйлы, гадел баһалаусылар билдәләй уны. Быел да ушу изге юла дәвам ителәсәк. Бәйгелә күз һынашучыларды Башкортостаныбызның иң абруйлы, иң гадел сәнгать һәм мәдәният эшмәкәрләре, халык ижадын ентекләп өйрәнүсе галим белгечләр баһалаясак. Ирәндек моңдары 2004 төбәк ара халык йырдарын башкаручылар бәйгеһенең жюри рәисе, филология фәннәре докторы, академик Салават Юлаев исемендәге дәүләт премияһы лауреаты, Бөтә дөнья башкортлары курултайы рәисе Әхмәт агай Сөләйманов. Жюри ағзалары, күренекле йырсы, Республикабызның Салават Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты, Башкортостан Республикаһының һәм Рәсәй Федерацияның халык артисткаһы Флүрә Килдиярова. Башкортостандың халык артисты, легендар йырсы Рамадан агай Янбәков. Башкортостандың халык артисткаһы Флүрә Нугманова. Яраткан йырсыбыз Башкортостан Республикаһының халык артисткаһы, Рәсәй Федерацияның атҡаҙанған артисткаһы Тәнзилә Үҙәнбаева. Өфө дәүләт сәнгать академияһының йыр сәнгате кафедраһы мөдире, профессор, Башкортостандың атҡаҙанған сәнгать эшмәкәре Римма Юлдашбаева. Сибай дәүләт филармонияһы йырсыһы, Башкортостандың атҡаҙанған артисы Азамат Тимеров. Республика халык ижады үзәгенең фольклор бүлеге мөдире, жюридің яуаплы сәркәтибе Эльвира Муфтахетдинова. Билдәле Сәсәния, филология фәннәре докторы, Башкортостандың атҡаҙанған мәдәниәт хеҙмәткәре, Салауат Юлаев исемендәге дәүләт премияһы лауреаты Розалия Солтангәрәева. Безнең Сәсәниябеҙ мөғайында бәйгеселәргә үҙ фатихаһын бирмәй ҡалмаҫ. Шулайҙыр. Алҡышлайыҡ. Құтлы бәйтім
bilgen, deyuge karşı durulsa, kurus halkan kurulsa, kurus halkan kuyulsa, ey yaralsa, yarıla tilin dolgansa, boşkurt yeşke botkansa, ulturağına saude, dağı yeşke botkansa, yanı oran udip dağı, yanı oran olup dağı, yanı atka botkansa, ey yaralsa, hin bugün maydan tutulsa, emin maktap durulsa, hin yırsa, emin sesen, hanatma hin yaralsa, hine ilim korap dura, hanatma hin yaralsa. Oran kuva bir ustan, tudan kuva bir ustan. Oy baltalar yoltıraha, baş verme Başkurtistan. Batır küreşte hanala, bil verme Başkurtistan. Yaman yelder kupalar, ak budak abınmahan, yaman tuda kurhalar, konaktarınmahan, kurultay kaytargan kot, ilde taşlap kızmahan. Ey min yaşa Başkurt ile, kuray ses Başkurt ile, ey min yaşa Başkurt ile, köy küter Başkurt ile, min yaşa Başkurtistan, kim minen menen bugün, köy eytegir bir ustan, ay kim ay hallu alay, min yaşa Başkurtistan, ay kim ay hallu alay, min yaşa Başkurtistan, ay kim ay hallu alay, min yaşa Başkurtistan, ay kim ay hallu alay, min yaşa Başkurtistan. Сәхнәлә халыкара фестивальдәр дипломанты Сибай бию ансамбле башкаруында Сытыр янында биюе.
Башкорт халык йырларын башкаруучыларның ирәндек моңдары 7-нче төбәк ара бәйгеһендә Башкортстанның 12 калаһы һәм 13 районыннан, Силәбе өлкәһеннән, Ямгыһы 109, шул исәптән 16 яшькә тиклемге төркемдә 65, 16 яшьтән 30 яшькә тиклемге төркемдә 44 йырчы ярышты. Халык йыр сәнгате табигатен аңлаган белгечләр был бәйгелә һәвәскәрләр өчен яшь чикләмәү, ягъни 30 яшьтән өлкәнрәк яраучыларның катнаша алуы максатка ярашлы булыр ине дип исәпләй. Без дә бәйгелә 30 яшьтән өлкәнрәк халык йырчылары катнашуы һич кенә балаларга һәм яшьләргә юл ябу түгел дигән фикер яклыбыз. Һәм бәйге тарихының тәүге көндәреннән үк был турыла әйтеп киләбез. Bunun бәйге отагына юкбәткелерәк була һәм югарырак кимәлдә үтә. Шуныһыла бердән ысыл мәгънәһендә халык йырчыларының сыгышын күрү, уларның йырлавын тыңлау балалар, яшьләр өчен үзе халык йыры мәктәбе була. Икенчедән, бәйгелә һәвәскәрләр өчен яшь чикләмәү шарты олы буын яраучыларына ата-бабаларыннан отып алып калган һәм күңелендә хаклап йөрткән моң хаҗиналарын яшь буынга аманат итеп тапшырырга мөмкинлек бирә. Киләсәктә бәйгенең положениеһы өчен җаваплы хезмәткәрләр әле әйтелгәнде исәпкә алган иде. Илдем илеш yerиннән өйрәнеп тахагыныр, өйрәнеп моңларын бер тыңларга зар булып. Моңлы башкорт балаһын яйган сибай калаһа, моңлы башкорт балаһын яйган сибай калаһа. Илеш сибай араһын усып кына бараһы,
Urmandardan ötken yolдар tüte hoy, iti qatalarga öte hoy, ey heyluk, hoyim zile ey heyluk. Бұл dünyalar bizden ötüp gite hoy, tatı yaşav dergen yite hoy, ey heyluk, hoyim zile ey heyluk. Urmandardan ötken yolдар tüte hoy, yauğa kite başkırt yirleri hoy, ey heyluk, hoyim zile ey heyluk. Yavuz düşmandarga karşı bara hoy, haklar üstüne rese yirleri hoy, ey heyluk, hoyim zile ey heyluk. Yavuz düşmandardı kıvıp yetip hoy, Fransuzlarga barıp inediler hoy, ey heyluk, hoyim zile ey heyluk. Бұл dünyalar bizden ötüp gite hoy, tatı yaşav dergen yite hoy, ey heyluk, hoyim zile ey heyluk. Ey kırkadı kırkadıla, ni
ти, Урал тау ти, сыңырау тырнақай. Итен хау ти, Урал тау ти, сыңырау тырнақай. Бошман қыпсаққары олан Илнұр атлы егіт мен, өзімден ойларымды бәян ете келдім мен. Кескейгені болғанда бек көп нәмә білем мен. Халқындан санны тарихы ойып ташқа язылған, өткендерден ұран болып салаттаушы яңғырай. Өткендерден ұран болып салаттаушы яңғырай. Илім ерім тілім тиіп хәлік болған батырдар, кинде юлай салауат, маяқ болып барырдар. Кинде юлай
туғандары өзі қалып